हामबाय दे सिबाय अनेक दिन नोंथांखा ससियेल मिडियाआव फायजागिया हाइफानो तिनि कायसा कायनि कक सानानै हिनि मा फायका ताखुकते बुहुक सं नरक जतनो साइमान खना नरक जतनो सिनि खना सिनि माया गोनां सिनि ताखुक नै सिनि तिप्रासा बिरमान हामिया बेमार क्लाइजाक रुगि मानजाक तिनि दुख कष्ट अंगै तंनाय रंनो सुबानाय सिनि दा बिसालबाय सिनि दा पहर borok hai borok no sengmanai sengjoto tirprasa rok tebasi borok no support khlainani nango tamni hinba seng tirprasa angoi tongnai rok jotono chaya gja mamang o sengsar belai kheno mol hamya o jorao jotono samung hamya bai kuplung gdaljak samung kaham khlainai borok no chajakya boma haike hamyao khiklaiman se nailaio aboni bagui sini bukhuk sanjana ni bini mama no ang sanani musungo miya ang je live o je nugmani je simani hingka angkai sanjana ni bini mama nino kisa saya haiki ma tongo songoi nedi sini da bisal sini da pohor sanjana ni nogo thangai je subamani sini maya ganang sini tirprasa rok tini chukya ba chukdi hinui bini o rogi bini o cancer busuk jaratei kosto ngoi tongkha je wngjaknai bo se sai mano aboni bagui sini busuk jaratei maya ganang tongnai di norok wansugui nei di baksa baksa tini chaya kari phano tini chubahor khana tamo 100 tamo 200 je manmani phiaba o jagao bahaike rang no tüyui tini mo haike kok bangnai tongna nangkhaba ani hisabo hongkha angkai sini da bisalbai sini da pohor ni chaya angai manglak tamni hinba agini simino song bono siniwo borok kunui no belai kheno ang borok ni video rok nayo phiaba miya je live o nukmani bagui belai kheno dukhu nangkha borok ni bagui kok sanani hini tini jotoni bwskango no ma phaikya wansugui nei di kwbangma social media o tini kaplaijak rang puisa kwriba tamo khainaiba aro thani o se tini omo hai kok rok khnawi tongkhe bahaike sini da bisal sini da pohor song borok bahaike nini kwrui kosto ngoi tongnai rok hamya klaijak rok no borok bahaike chubane borok bahaike chubai manaiba wansugui de naikha tini nijini nukhung no wansugyawui norok ni nukhung no wansugui tini mai chayawi tini norok ni sajak no norok ni nukhung no banchirani bagui buino lachiya khlaiui tini rang sanui norok no chubamani wansugui de naikha norok kisapano borok ni bagui borok maida chakha boni nukhungo boma hai cholui tongkha hinui norok taise borok ni against o mahaike kok sawi tongkha hingke tirprasa rok haino achugui tonglak borok ni baidya o borok ni logi o joto tirprasa rok no tongo sabo kaham sabo hamya jotono sai mano jotono mai kumon chao seng je live o kok samani tüiui naikha hangkai saboni kaham saboni chaya seng belai kheno sai mano tini da bisal bai da pohor tini borok chubawi se tongo hongkha hangkai borok jibono phano rangni lob wngla borok ni sori no nayawi tini kwbangma borok no chubawi tongo
Angbo tini wansugui tongmani tini sini khorok nei tirprasa maya ganang belai khano kosto khlaio borok kwbang mano nugo agini sibino nugui phaika social media rogo phainani musungya aboni bagui no kebono hamya sanani musungya haifano omo hairok sakangkai belai kheno hamya nang mantutui nuktutui bahai kele maya hani saba aba haike dengba nang maya janani sinango borokno tabo borokno tebo subadi tamni hinba norok naidi kwbangma jagao tini kwrwngsa jagao busuk dukho kosto ongoi tini klaijak tini rang puisa kwrwi wngoi tini doctor o twlangui manja norok saimano buini bosongni borok rokno norok nugui sidi monosri kaisa norok nugkha bini bwsajani koror nango hini sao abosi tini jottono chubalaiui mungsa tini hamya sajagma kwrwi belai social media o Agartala kuplung norok saimano pura misil ungjak pura meeting ungjak bijay misil wngma haike porjonto borok monosri ni bagui borok dol khlaiui tini donation nakha sankha omo haike no tini o bisingo sini tirprasa khorok nui borok nini ani bagui chubai tongmani jagao de norok omo haike hamya hwnui kok silchanani nang norokni sago kisa phano mai chamani gyan kwrwi diba nungbo mai no chakhana belai kisa wansukdi kok thaisa thaini sanani swkang omo hamya dengno mo wansuknani nango social media o wngkha omo wngkha nobar hai norok saimankhana aboni bagui da bishal tei da pohor no ang sanani muchungo norokni samungno norok khlai tongdi please norok tawanadi tamni hinba samung hamya khlainai borok bo salsa nukjaknai samung kaham khlainai borok bo jibono phano chengla aboni bagui norokni logi o wngkha sukna hawa tongnai kaitor tongo tini sanjanani bini mama songhai borokni thani bo wngkha soitan samung khlaiui tongo aboni bagui norok tawanadi da bishal bai da pohor norok samung kaham khlai tongmani bagui norokno buijotono saimano ta kiridi samung kaham khlainai borok bo kirina nangya samung hamya khlainai borok se bo kirina nango aboni bagui tini kaisa kaini kok samani chaya tongkha hwnkhe jotono nakardi chwng jotono help khlainani phaidi sini da pohor bai sini da bishal o jorao borok social media o kuplung wngui je tongmani bagui ang da bishal tei da pohor bai agini simino kwrwngnani muchungo ang phiaba kwrwngui maya ani nukhungo bo haino problem tongo haifano sabono sawi hamnaiba aboni bagui tini ba gasano situng jotono no hambai।